Pamiarsa, makudang-kudang penyandang disabilitas tunanetra melajah aksara Bali antuk metode relief aksara Bali. Relief inucap kakaryanin nyabran aksara jangkep antuk audio tata caranipun ngwacen. Inovasi inucap karipta antuk tetujon ngwantu para penyandang disabilitas melajah aksara Bali antuk metode sane luwih jangkep. Parikrama melajah ngwacen aksara Bali puniki kasarengin dasan penyandang disabilitas saking siswa Sekolah Luar Biasa, SLB, miwah para angga Persatuan Tunanetra Indonesia, Pertuni, Kabupaten Buleleng. Gede Rasben Dantes pinaka pendamping program puniki maosang, yening media pembelajaran puniki boya wantah prasida kacingak, taler prasida kausud miwah kapirengang, mawinan mabuat pisan majeng para penyandang disabilitas, inggian sane tunanetra, tunarungu, miwah tunagrahita. Antuk wantuan teknologi, alit-alite prasida ngrasayang aksara Bali antuk ngusud relief aksara sane selanturnyane miragiang suara aksara inucap. Antuk punika, alit-alit luwih dangan mlajahin aksara Bali. Mereka bisa meraba aksara Bali, kemudian nanti, apa namanya, perangkat ini akan menyuarakan apa gitu. Jadi a, na, ca, ra, ka gitu ya. Jadi anak-anak bisa belajar dengan lebih mudah, saya kira. Nah, itu peran teknologi sebenarnya. Kepala Bidang Pembinaan SMP Disdikpora Kabupaten Buleleng, Putu Primasuta, ngicen penampen becik kawentenan pelatihan relief aksara Bali inucap. Manut dane, karya inovatif sakadi puniki anut ring kurikulum Merdeka Belajar, pamekasnyane sajeroning utsaha nglimbakang bahasa daerah. Program inucap ngicenin selah miwah galah majeng perguruan tinggi miwah industri, mangda maprakanti muputang samian pikobet ring pakraman sane mapaiketan ring widang pendidikan. Yasri Yuli, Bali TV.